こんにちは。1年で TOEIC 9役の鈴木拓です。 Whooping cough 100日咳 Japan is facing an alarming spike in whooping cough cases, with the outbreak hitting children the hardest and putting infants at serious risk. 日本は100日咳の感染者数の警戒が必要な急増に直面しており、急増は子どもに最も影響を与え、乳幼児を深刻な危険性にさらしています。ご覧いただきありがとうございます。英語学習はぜひ概要欄をご覧ください。